Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah. Paɣa a mini o yi beni o bɔrila binyahari shɛŋa n daan paɣa bɔri nachiinsi pam miri ka a lɛbi do so ŋun mali daɣiri paɣa o bɔrila nachiinsi chɛ ka a kom sum ka di galisi ka a su kom ka mali a maŋa ʒɛnkpam a zawurila di nyɛla di zibamba ka a chɛli a bɛ n chɛchɛ n ku sahinli ka di ʒiya nyam tazayyin laha kama tatazayyin lak kpaŋ maa maŋa ka a niŋdi wato ka a diri a maŋa ka a diri nachiinsi niŋdi o kamani o gba zaa ni diri nachiinsi niŋdi la binshɛɣu din chɛ ka a nyɛ paɣa so ŋun be sambani kamani o gari a paɣa so ŋun be tiŋpuni dundɔŋ maa nyɛla ŋun be sambani maa ma ka o duu ka o ʒiya o yɛn yina sama o diresiri mi yina a paɣa maa mi o ʒila duu di zuɣu ka laribawa paɣa bɛn be paɣaba ban zaŋ mi zali kaida o ni be duu tam shɛli di tam maa n-lee tu gba ni o di nachiinsi maa bia a ko nyaŋ ko ku yihi a tam pa suŋ Holland n-nyɛ li Vlisco n-nyɛ li shɛba damahali n-nyɛ li Bonbo n-nyɛ li Leesi n-nyɛ li ka o ku fiɛbili ka a mi la o yɛn chanila fɔŋ ni eeh o na fiɛbimi naa a nya Allahu Akbar. A mi taali zaa yɛn nya chɛ ka o fiɛbili na ka a bi yɛn ni o ʒɛya a yɛla ko yɛn kuola sura ko na a yi dirɛsi ŋɔ ŋun bi gba na dirɛsi ya ka ninsal n ku chɛni maa doo bi maa yɔha n ku nyɛli n ko ku dirɛsi n ku fiɛbila ka a lihi ka ka you look very sweet pa naawuni zuɣu a viɛli o naawuni zuɣu o a tatabo ninsal yi nyɛ a tatabo o bukaata shiri maliya di tuya ni a shiri nyɛla ninsal paɣa a nyɛ nimaani o fiilirimi Di ni lala shɛ ka shɛwara a piri o paɣa, man lee wurim a ni yɛn niŋ shɛm ka yi ʒini ni alaafee. Dɔŋ naa ni tamina wa yɛli ba mi a ni walahunna mislu lazi alayhinna. Hukunci shɛli bɛn ku zaŋ pa bɛ so ka yɛn ni bɛ dirɛsi ma, ban gba zaa bi bɔri lala fuŋsi maa ni yi gba sani. Di bi tu ni a nyɛ doo ka ʒiya ni wula ni daɣiri. Mabia din pahiri ayi, binyɛra maa galisiya amaa ti ku tooi kali di zaa. Paɣa bɔri ka a mini o ʒiya tam kam zaaha o ma bihi ka a nyari bɛ jilima a suhu ni. Ka a yi kuli ʒiya ka o zo ti kpɛna ka a suhu paligi ka a ʒiya amaa ka zo kam o. Zo maa o nyɛla lesbian nyɛ n-kuli buɣim daangbee n-ku fibu hali ka o ti yi. O zo so ŋun nyɛ ninvuɣ maŋli ka a chɛ ka a suhupiɛlli niŋ ŋuna. Din pahir ayi, o ma bia kara di gbaai dindoli maa kpari kai ni a'a ti zo paɣa amiliya ka o na di zuɣu n nyɛla so bi kpɛri lala yin yahali balibu shɛli nyɛli ka a gbaai duu kpari ka o dindoli kpari kai ni o ma bihi maa di kpe prison ka a zaŋ o niŋ Ninvuɣ yoli m-bala. Di maana a zaŋ o niŋ fukumsi shɛli ka je ni o mabihi maa nya din niŋ maa zaa. Di bi niŋ. Zaŋmi o ba zaŋ lɛbi a ba, zaŋmi o ma lɛbi a ma, zaŋmi o tizɔpaɣa zaŋ lɛbi a tizɔpaɣa, o tizɔdoo n-zaŋ o lɛbi a tizɔdoo. Nimaani ka nya, Taduumul mahabbatu bainakuma. Allahu Akbar. Mahabba yurilim maa di ku yɛn nyɛla eternal one. Apart from being special, di nyɛla eternal one. Ka di bi kpira. Abin Annabi sallallahu alaihi wasallama كان الرسول صلى الله عليه وسلم يسر برؤية أقارب زوجته الله النبي صلى الله عليه وسلم Wasu daa paligiri o ti nya o paɣa zonima kamani Nana Hadija zonima. Tahallala wajhu nabi zaata yawmin wansharaha sadrahu farihan bi ru'yati Hala bint Khuwaylid ukhti ummi al-mu'minin Khadija bint Khuwaylid. Dina shɛli ka bi nya Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o suhu paligi ka di ku nyinyama ku bɛ ni. Buleda ta na ashe o nyɛla o paɣa tizo paɣa. O paɣa so ŋun dɔɣi o bi shɛba ban mali alibarika ŋɔ. Allahu Akbar. Nana Khadija. Wa ma wa ma Khadija tizo paɣa daa bɛni ka booni Hala. We o tizo daa bɛni ka booni Hala. Lala tizo ŋɔ o sister n bala bɛ to o daa bɛni ka booni Hala. Hala tubni binti Hala tu binti Huwailid. Ka anabi yi nya o, suhupiɛlli maa yaɣiya. Domin bɛ ni bɔhi o yɛna, Wɛi n ku nya o, Naawuni zuɣu n-teerila Hadija yɛla. Hal ka Hadija ti kani o nyɛvili ni, amaa anabi yi nya o, o suhu paligirimi. Anabi ni nya o, wula ka o daa bol o? Nyama o ni nya o ka ni tibigi o shɛm? Yace, Allahumma halatu halatu bintu Huwailad. Di yɛtɔɣa ka a nya a pa ka ni Allahumma Aisha beni o chɛmɛ yili maa n-ti wum. O yɛn boli o paɣa o zaŋ o lɛbi duu ni Allahumma. To Allahumma kpɛŋɔ maa di maa Your Excellency. Your High Excellency. Allahu Akbar. Jilima baaba tulana Khala bintu Huwailid. Wa paɣa tuzo ka o daa yi tiri jilima laa maa. Nyɛ mi a paɣa tuzo bini yɛli ni o kana ti ʒini a yiŋa a yɛn n a mi na ku tooi ʒini ni di chihira nyin ku deegi bi yɛli o yɛltɔɣa di bi viɛla. Lala kisa shɛli nyɛma cham ti lihi Imam Muslim lihi la dini pahiri hadisi shɛli din pahiri 2437 a yi lihi Imam Muslim puuni. Din pahiri ata m mabia paɣa a yi bɔri ni o yura tuhibbul ibtisama o bɔri smiling pam paɣa bɔrila smiling miri ka a lɛbi do kuɣu tam ka nyɛ n kuli jɛla suli n ku ʒiya kip a ni yɛn ni marafa noli don marafa noli di yɛma amaa di bi smailira aliheri mi bi yina di nangbani maa ni tam kam binshɛɣu kam yi ti ku yɛn yɛ di nyɛla bullet bullet mi ka aliheri nyɛli paɣa bɔri ka a smailiri pam amaa smile maa din mali hankali di maa smile tana yaa ti lebila jaŋa bɛ yin yaa Allahu akbar. Bimbili shɛli din ka ni wula yin yahili bala a takbir. Allahu akbar. A yi smile la hankali smile hankali smile a bi smile la ka yiɣiri jɛmda hali yi nyɛ taba kaman zani zo ka ka ti ee ka di ka n tiri fan biriba di zaa maa ba diɛma n bala gbubo viɛnyɛliŋga dama a bi mi a mi o ni kana maa doro bɛ o ni ŋmaa doro kana a bi mi ka a kana ti van go gup ka di zama n pahi o doro ka ʒiya a bini paɣa لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كما سئلت لعائشة النبي صلى الله عليه وسلم دم لك أبو عائشة إيش النبي دعي بيو جماعة kuli n-nyɛ o biɛhigu ŋuni kana aliyana nas basaman dɔhaka anabi daa nyɛla aliyana nas wayin o kpɛ o bɛ o yiŋa aliyana nas very kind very kind basaman ka o simailira dɔhaka di ti paala goolera sallallahu alaihi wa sallam What kindness daa paaya binshɛɣu yi faalo he he ŋuna ŋmani ŋmani maa ŋuna bɛla he ka biɛhigu n bala amaa nyin gba paɣa so ŋun ʒiya ŋmari ŋmana bi bi yɛn ni kaman bi yɛli la ka a di chɛriti kpakpara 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 ka a lizini nyaa gba ya ka daŋ yi baasi maa ʒi mahali ka kunya kpakpara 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 ni wula loori kurili nyaa bee manika Mabia to paɣaba bi bɔri nickname pam ka a nyɛ yupa zaɣ suŋ n zaŋ ti o nyama. Wai sabigimi n-ti yaɣi ka lihiri kaman o sabigu maa zuɣu a ni tooi chaŋ ti nya paɣa ʒiɛɣu na ka ti nya ka a pa o yuli ka nya black beauty black beauty oh my dear coca cola My dear Pepsi Cola. My dear Malta Guinness. Allahu akbar. To dan nan ma zaha da palgar su. Masha Allah. Wai o yi da ma fona wai o bar o barban sabta mo ba adi ka pa jani. Da wata ya ka ba pa na na zo nan ba zo ha zo kan ko nan amne ba pa so lo ka ta nan. Ami ko an punje pa jani. Ko ma go so anu wani ta. Allahu akbar. Amma wani ka ne wani yin kulli sai wasu sabga da zokan kulli na na zo an sabga ya fam kai o ko sha bo ko sabga mun bi mun sabga du nyango lewra de je kan lebtu bu bola nickname kan yin yan fille nyama nabi sallallahu alaihi wasallam chakati a can hadisi wara yan bal nana aisha wula ko bono an ya ko ya humaira ya fiyalan kpalan kpalana limaza lijamaliha wa husniha wa fiyalan da fajir do anabi li hongo ko ne ya humaira ko ya labbaik ya rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. an ya ko sa'i nana aisha na jin sa'ati anabi kai na labbaik labbaik ya rasulullah kace ko so ma wani labbaik ya rasulallah kadar da ma kadar da nyungol ma domin ma bin yin nyungol ma na annabi yin nyungol ma da jan ai imma agwa agwa taran bara bai ka ta kuna salamu alaikum ka kurfo salamu alaikum ka fonjiya ka tuba abu ai man gumiya to agwa ce min da ma da jan hadda je ka billaban da bala to annabi sallallahu alaihi wasallama hal yulma mamman aisha ma wara suwa garlame Allahu akbar. wara wara kana tiri pakare hey kai aisha to kamna kala kurai nan kana ya aish Allahu akbar. sho suwa gale amma nyin din ma ayu apa ayu mo na aisha nyin ku lo bara ne hey shetu nyin shetu kamna shetu mbera kana kamna abu hum no kamna wala zo dolo baram baram paɣa bɔri sɔŋsim pam yiŋ puuni ka yi mi yɛn pilli kpaŋ maa maŋa anabi sallallahu alaihi wa sallam wayna khairukum khairukum li nisa'i wa ana khairukum li nisa zuɣusuŋ ayi puni ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun mali zuɣusuŋ biɛhigu ni o iyaali o ma mi nyɛ yi taha toondana Sallallahu alaihi wa sallam. Paɣa o bɔri sɔŋsim dama musaada ka a niŋdi paɣa laysa inqasan lirujula di pala gbariŋsi n nyɛ n zaŋ ti dabilim a sɔŋdi a paɣa ka yi tumdi tuma yiŋ zuɣu o yɛn yɛrigila zim ka a sɔŋ o zim maa ka yi yɛrigi o yɛn chaŋmi ti nɛmna ka a deeli zaŋ pa moto zuɣu n chaŋ ka bi ti nɛmli ka a zaŋ na o yɛn chaŋmi ti dee n chɛri mana ka a deei suu maa n yɛli ka lala ka bi chɛ a ni niŋ maa din ti maa nu ka maa ka kpap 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 ka a nyɛ bi ni chaŋ he ka chɛri din to di zaa maa di nyɛla sɔŋsim puuni o yɛn chaŋmi ti di daana ka a yi ʒiya zaa bi nyɛ ti karo ti ni chɛŋ ti di ti daana Allahu akbar. dama a chaŋ dabba n kɔhiri kpaligu ka di ku nyɛ alaji mai daddawa alaji mai kubewa alaji mai albasa eh di zaa maa di bɛla biɛhigu ni ka yi mini pilli anabi gba daa niŋdi li mi Sallallahu alaihi wa sallam. bi bɔhi Wa paɣa yaha Aisha ka wula wala be yi maa bole ta ŋun yɛliya kana fi mihnati ahlihi fa iza sami'a al azana kharaja. Anab daa yi be yaɣali polo don gbihira ka kuli do juu biha ni bi duɣu ta saɣana ka kpahi nio ka ni bi zaɣ maa bia ka o yina di ka lana daa nyɛli nyin Dagban doo nyin biɛla maa balle sakoro tɔbu ni nyɛ shɛm mali wahala shɛm ŋɔ o ku ʒiya ni kana fi mihnati ahlihi hatta fa iza sami'a al-adhana kharaj wa daa bela wa paɣaba hidima puuni bi tuma yiŋ maa tuma maa ni nyɛ binshɛɣu kam ka o sɔŋ ba n niŋdi li wai ti wun ka bi moli jiŋli ka koya to pumpɔŋɔ ni izan kharaja a nyɛ ka o yi. Sallallahu alaihi wa sallam. Nyin bi ʒi yiŋ maa balle a ti baŋ tuun shɛli n tuma a bela wali shee ni lido shee ni tooli shee ni bolli lebu shee ka a lihi hali ka kum ti gbaaga ka bia la kpa o nyaaŋa n dariti o ka duuni duni n sabiti o ka kuhira ka ba to nyinyahi o tiba ni ka ŋmɛri o zuɣu polo ka o be daaŋa ni ka duɣira n duɣi ti naai zaha ka a watch time maa ka ba ni time ni tiha bi niŋya a yi ti kana di nahi shɛli ka nya ka o feeli ka di na bi niŋ nyin baɣa kani ka wai wai ma bia maa n wai a mi a wuna wai a na bi naai bindiri maa tubu n bala ka a dii tura ma bia ka a na bi hali n bala ka sunna n bala. Allahu akbar. Sunna sɔŋsim lala ka bi bɔri li. Paɣaba bi bɔri asana paɣabu. A yi bɔri ni a paɣa yura tam ka zaa ko kuma na my dear I love you. Iksiru sanaa alayha kpaŋa maa tam ka n ka paɣabu. Wula n nyɛ paɣabu ŋɔ? Wai ti doo so nyaɣisili, a yi di ʒe nyaɣisili ŋɔ, di di dira nti yaagi a niŋdi paɣiri papap, eh-eh, chɛ ka o baŋ ni di nyaɣisa, na mɔɣisi maa nuhi maa pɔi, ŋɔ, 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 ka ka o nya. O ni nya maa, o ku ʒi maa zaa, o suhu yɛli ŋɔ, oi, m pa naa, n doo maa, o bɔri ʒiri maa wa, oi, o naŋgban yuri ʒiri ŋɔ maa, o ku tooi di zuɣu maa, o mali kore pam. A nya ka o paɣ o nuu. A yɛn paɣibu a nya ka o paɣa la ti a nya ka o bua chaŋ ti gbaai di m-bo di waato chibo na. Wai zaŋ chibo ŋɔ a yi zaŋ chibo ŋɔ na ka o deegi m-paɣi so bɛn gba di ni o nyaɣisi a nya ka o deegi ni ka di sɔri ta wai yi ni ku ʒi yi ni paɣiba ka o sɔri ka di paɣiri tira. Allahu akbar. A ku fo a socks zaŋ sɔŋ a ti yɛn neei o ŋun pun paɣi li m-paɣi a pant m-paɣi a singlet. A nɛma gba a bee n-ʒiya ka yɛri ni kaman wee vamli ŋɔ paɣi a bee ŋun pun paɣi li. Simple because o wum a nyaɣisi. Allahu Akbar. Amaa di yi pala lala, a singlet din ti paai pishi ni apɔin ka doya shɛli bi paɣi di puuni ka a kpara n-ti kpuɣi shɛli nyɔhi nyɔhi ka yɛn din bi nyɔ pam ka a labisiri la ye. A socks di ti paai la pishi ni ata ka shɛli bi paɣi. A namda mi bia zaŋli yina a ni yɛli ni pukpariba n-zaŋli chaŋ ti ku. Di nyɛla kanvasi a ni yɛli ni bɛ zaŋli chaŋ ti ŋmɛ bolli din kuli daɣi daɣi ŋɔ. Bolli maa ka di nyɛla shɛɣu ni ka bɛ zaŋ kpɛ tankpa ʒiɛɣu ni nti ŋmɛ bolli. Mabia paɣa o bɔri paɣabu. Alayka bil mulaaba mabia a bɔri ni a paɣa ka o yura labudda an tukima al mulaaba bainaka wa bainaha. Mulaaba din ka daamani ŋɔ bɔyisi ŋɔ ka bɛ ni romance wato diɛmbu din paai mubalaga din paai paabu a mini o sunsuuni di bi tu ni a mini a paɣa ʒiya ka a bɔhiri yɛltɔɣa ka a nuu be di koko ni ba a'a a ku zaŋ a nuu pa o zuɣu ni ka wula ka nya ka a ʒiya lala di ŋmanila binshɛɣu n muɣisa ka tabisiri o zuɣu polo din ŋun suhu paligimi maa Nyin ku tabisi o zuɣu ni di zuɣu tam kam zaa ka a yi zaŋ a nuu na daa ti pa o zuɣu, o mi ni zuɣukɔɣili ka o yɛn deei maa, a ni nya ka o vaagi o mi. Lala n-lan nyɛ li mi ka a niŋ ba zarigi. Tam kam ka a suspect o tam paai mi tam kam ka a ʒiya suspect o o kuli yi tɔgi ka o chaŋ ka a chɛ n-puɣisiri o ginda. Miri ka a mi chɛ ka nyin da tam ka nyin nyin daa bɛ kuli yɛn bela zuɣusaa. Di maana ŋun buri paɣaba pam ŋun ka ni o daa bɛ ni di bela zuɣusaa. O ti ku siɣisiri li ka di ku nyɛ wap paɣa maa wee binkɔbiri maa wee paɣa ŋuna shee dɔɣu jɛrigu zaa n yɛri lala. To binyɛhiri maa di bela binyɛhiri shɛŋa paɣa ni bɔri li. Naan yi paai ti biɛɣuni Yisa ŋun binyɛhiri shɛŋa doo gba ni bɔri li paɣa sani. Dan bɛ gba ni ʒiya maa bɛ yɛla bɛ Naawuni ni tamlana o zom ti na m-bɔŋɔ. Sadaka Allahu al-azim. Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah.